Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Авалхи истори пирки авалхи кӗнекере Чӑваш Енре 14-мӗш ӗмӗрте пичетленнӗ кӑларӑм репринче упранӗ. Республика бюджечӗ пӗр миллиард тенкӗлӗх ӳсӗ. Унпа ял хуҫалӑхӗнчи субсидисене саплаштарӗҫ, ача сачӗсене, спорт объекчӗсене ҫӗнетӗҫ. Синоптиксем ҫуркунне ытти ҫултинчен сивӗрех пулӗ теҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Канаш хулин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Лакпасӑрсем кӑларакан предприятире пулчӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра куҫакансене хваттер уҫҫисем пачӗ. Ун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Республика бюджетне ҫывӑх вӑхӑтра тата пӗр миллиард ытла тенкӗлӗх ӳстересшӗн. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ларӑва пуҫланӑ май Михаил Игнатьев республика бюджетне улшӑнусем кӗртесси пирки пӗлтерчӗ. Ӑна пӗр миллиард та 214 миллион тенкӗлӗх пысӑклатасшӑн. Вӑл экономикӑна тухӑҫлӑрах аталанма та пулӑшать терӗ. Агропромышленноҫ комплексне аталанма 746 миллион тенкӗ хываҫҫӗ. Республикӑна федераци бюджетӗнчен физкультурӑпа спорт объекчӗсене, ача пахчисене юсаса ҫӗнетме, пӑр керменне тума та укҫа пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫей шайӗнче пирӗн республикӑна ачасене садикпе тивӗҫтерессипе чи лайӑх регион шутне кӗнӗ. Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев – яваплӑха туйса кашни пуса перекетлесе тухӑҫлӑ ӗҫлесси терӗ. Кун йӗркинчи ыйтусене тишкернӗ май Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков 2012-2013 ҫулсенчи программӑпа килӗшӳллӗн нумай хутлӑ 126 ҫурта паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисемпе юсаса ҫӗнетнине палӑртрӗ. Ӑна валли пуҫтарнӑ тупрана шайлашуллӑ усӑ курнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетсе улӑштармашкӑн пулӑшакан фонд умӗнче республика хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫланӑ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарасси те пӑшӑрхантаракан ыйтусенчен пӗри. Ҫӗнӗ программӑпа килӗшӳллӗн 2013-2017 ҫулсенче 859 ҫуртра пурӑнакан 13 пин ытла ҫынна юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарма палӑртнӑ. Пӗлтӗрхи ҫул ҫынсене хӑтлӑ ҫуртсене куҫарас ыйтӑва туллин пурнӑҫланӑ. Муниципалитетсене илес пулсан Патӑрьел, Елчӗк районӗсем тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 2013 ҫулта юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫынсене вӑхӑтра куҫарнӑ. Йывӑр лару-тӑруллӑ ыйтусене туллин татса панӑ. Республикӑри ытти 23 муниципалитетра аукционсем ирттерсе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетсе улӑштармашкӑн пулӑшакан фонда укҫа куҫарнине пӗлтерчӗ Олег Марков. Апла пулсан ҫак кулянтаракан ыйтӑва тухӑҫлӑ та вӑхӑтра татса парасса шанатпӑр, терӗ министр. Ларура республикӑра ҫулсене юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та тӗплӗн тишкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Чӑвашра пурӑнакансен паян хӑйсен ҫӗр пайӗсен кадастр хакне пӗлмешкӗн тулли майсем пулчӗҫ. Ҫакна тумашкӑн вӗсене Росреестрӑн республикӑри управленийӗ ятарласа ирттернӗ акци пулӑшрӗ. Куҫман пурлӑхӑн кадастр хакне налук тӳлеме палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫула илес пулсан ҫӗре виҫӗ категорие кура хаклани паллӑ. Халӑх пурӑнакан вырӑнтисене, промышленноҫпа ятарлӑ ытти тӗллевлисене тата уйрӑммӑн сыхлакан территорисемпе объектсем вырнаҫнисене. Хакне палӑртнӑ ҫӗр лаптӑкӗ пурӗ пӗтӗмпе республикӑра 600 пине яхӑн шутланать. Вӗсенчен ытларах пайӗ пирӗнтен нумайӑшне пырса тивекенни. Халӑх пурӑнакан вырӑнти ҫӗрсем. Ҫӗр лаптӑкӗн кадастр хакне ыйтса пӗл акцие йӗркеленӗ Росреестр специалисчӗсем кунта килекенсене интернет пулӑшнипе ҫӗрсене тупса пачӗҫ, ҫийӗнчех вӗсен хакне те шутларӗҫ. Кунтах кадастр докуменчӗсем кирлӗ ҫынсен ыйтӑвне тивӗҫтермешкӗн заявкӑсем йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех унччен ҫирӗплетнӗ ҫӗр хакӗпе килӗшменнисене ӑна тепӗр хут пӑхса тухмашкӑн мӗн тумаллине вӗрентрӗҫ. Сӑмах май, унӑн хӑйӗн ҫирӗплетнӗ вӑхӑчӗ те пур – ултӑ уйӑх. Ҫитес ҫулччен кадастр хакне улӑштарма ӗлкӗреймесен вара ыйтӑва суд урлӑ кӑна татса памашкӑн май килӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑна Раҫҫей бюджетӗнчен ачасен канӑвне йӗркелемешкӗн укҫа-тенкӗ куҫарма тытӑннӑ. Ку ӗҫ граждансене социаллӑ пулӑшу памалли патшалӑх программипе килӗшӳллӗн пулса пырать. 2014 ҫулта чӑваш ачисен сывлӑхне тӗрлӗ лагерьсемпе санаторисенче ҫирӗплетмешкӗн федераци хыснинчен Шупашкара ҫак кунсенче 35 миллион та 900 пин тенкӗ укҫа ҫитнӗ. Тӑван республика бюджетӗнчен ҫав тӗллевпе 46 миллион тенкӗ ҫурӑ уйӑрма палӑртнӑ. Муниципалитетсем вара ун валли 239 миллион та 200 пин тенкӗ ытларах илӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсенче ултӑ ҫултан тытӑнса 17 ҫулчченхи ӳсӗмри 111 пин ача. каннӑ. Кӑҫал республикӑра хула тулашӗнче 20 лагерь, 5 санатори уҫма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсен никӗсӗ ҫинче 28, шкулсем ҫумӗнче 435 кану лагерӗ ӗҫлемелле. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерстви кӑҫал та патшалӑх пулӑшнипе канакан ача-пӑча йышӗ пӗлтӗрхинчен кая мар пуласса шантарать. Игорь Поручиков, Республика. Ҫуркунне алӑкран шаккать. Ӑшӑ ҫанталӑк савӑк кӑмӑл парнеленисӗр пуҫне пысӑк шыв та илсе килет. Ейӳ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри хӑш-пӗр ял-хула шар курма пултарать. Ун пирки паян ҫӑлавҫӑсем ирттернӗ пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Гражданла оборонӑпа чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтӗрхипе танлаштарсан юр икӗ хут нумайрах пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та Чӑвашгидрометеоцентртан ҫирӗплетнӗ тӑрӑх юр хулӑнӑшӗ вӑтам шайра. Шыв калӑпӑшӗ Сӑр Ҫӗрпӳ юханшывӗсенче вӑтамран 30% нумайрах. Атӑлти шыв виҫине вара хальлӗхе палӑртма май ҫук-ха. Вениамин Петров шучӗпе лӑпкӑ ҫуркуннене кӗтмелле мар. Ейӳ вӑхӑтӗнче шыв хӑпарса кайни ытларах Улатӑр хулине пырса тивет терӗҫ. Унта Подгорье текен микрорайонта ялан 40-70 ҫурта шыв илет. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пӗлтӗр шыв илесрен хӳтӗлев хатӗрӗсем хывнине кура лару-тӑру лӑпкӑрах пуласса шанаҫҫӗ. Инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесе пулӑ тытма юратакансене те пӑр ҫине ҫӑмӑл автомашинӑпа кӗме юраманнине асӑрхаттарсах каларӗҫ. Республикӑра тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту ҫуртсенче пушар час-часах тухни. Вут-ҫулӑмран сыхӑ пулмалли ҫинчен асӑрхаттарнине халӑх хӑлхана чикесшӗнех мар иккен. Ытларах мунчасенче кӑмакасене вӑхӑтра юсаса ҫӗнетменрен, мӑрьесене тасатманран хӗрлӗ автан ташланине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Хальхи вӑхӑтра республикӑра Ҫӗпӗртен килнӗ антициклон хуҫаланать. Чӑваш Енри ҫанталӑк проект авторӗ Владимир Михайлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫитес уйӑхӑн сахалтан та пӗрремӗш вунӑкунлӑхӗнче атмосфера пусӑмӗ пысӑк пулӗ. Юр ҫусах каймалла мар тата кунӗсем те хӗвеллӗ тӑмалла. Кӑнтӑрла республикӑра сывлӑш температури пӗр 3 градус сивӗ пулать. Ҫӗрле 4-6 градус таран сивӗтет. Ҫил кӑнтӑртан ҫеккунтра 3-8 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Нарӑсра тата пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк ытти ҫулхипе танлаштарсан ӑшӑрах. Анчах пирвайхи ҫурхи уйӑх варринче сивӗсем таврӑнаҫҫӗ. Малтанлӑха шутланӑ тӑрӑх пуш уйӑхӗнче нормӑран сивӗрех пулӗ. Тепӗр тесен кӑҫал ака уйӑхӗнче те сывлӑш температури ытти ҫулхинчен 4-5 градус сулхӑнрах пулать. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи историпе географи факультетӗнче малашне пирӗн пата аваллӑхран ҫитнӗ паха кӗнеке упранӗ. Нимӗҫ монахӗ тата историкӗ Вернер Релевинг 14-мӗш ӗмӗрте ҫырнӑ тӗнче историйӗн репринчӗ пирӗн пата ҫитнӗ. Паян аваллӑхпа студентсем паллашрӗҫ. Историпе географи факультетӗнче вӗренекенсем паян чӑтӑмсӑррӑн ҫак асамлӑ саманта кӗтрӗҫ. Ҫак вӑхӑтра истори ӑсчахӗсем уйрӑм пӳлӗмре юлашки хатӗрленӳ ӗҫӗсене тӑваҫҫӗ. Вӗсен аллинче чи хаклӑ тупра. Ку кӗнеке 14-мӗш ӗмӗртех тухнӑ. Паллах, пирӗн пата репринче ҫеҫ килнӗ. Анчах Чӑваш Республикине халиччен нихӑҫан та Францинчи наци ҫӳпҫинчен авалхи кӗнекесене ярса паман. Ҫак кӗнеке историйӗнчен питӗ хаклӑ. Ҫак сумлӑ кӗнекинче тӗнче пуҫласа самантран 1524-мӗш ҫулччен истори каласа параҫҫӗ. Пирӗн студентсем валли питӗ кирлӗ кӗнеке. Диплом ҫырнӑ чухне тата вӑтам историн вӗреннӗ чухне. Вернер Ролевинг 1440-мӗш ҫулсенче Европа мелӗпе усӑ курса кӗнекесем пичетлеме пуҫлать. Ун хыҫҫӑн тин ҫав меслет тӗнчипе сарӑлнӑ иккен. Кӗнекене алла илсен чун аваллӑха туя пуҫлать. Ҫавӑнпа та чӑн-чӑн историкӑн Вернер Ролевингӑн пултарулӑхӗпе паллашмаллах, тет истори наукисен докторӗ Татьяна Иванова. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи историпе географи факультетӗнче вӗренекенсем Франци наци ҫӳпҫинчен ҫитнӗ пуянлӑха алӑра тытса курчӗҫ. Паян пирӗн университетра пысӑк уяв. Ҫакӑн пек кӗнеке пирӗн библиотекӑра пулнӑшӑн тем пысӑкӑш ҫитӗнӳ. Ҫак листисем те ӗлӗкхи пекех пулнӑшӑн питӗ интереслӗ. Кӗнеке ремпринтне ятарласа кивелтернӗ хутсенчен калӑпланӑ. Страницӑсене 16-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрти евӗр илемлетнӗ. Репринт икӗ пайран тӑрать. Пӗри авалхи латин чӗлхипе ҫырнӑ копи, теприне вырӑсла кӑларнӑ. Унта илемлӗ ӳкерчӗксемпе графика та пур. Франци наци ҫӳпҫин тупри ҫак самантран Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи историпе географи факультечӗн библиотекинче упранӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Антон Вовк. Сочири Олимпиада вӗҫленчӗ. Унӑн тӗп символӗсенчен пӗри ырӑ кӑмӑллӑ упа вӑйсен ҫулӑмне тунсӑхлӑн вӗрсе сӳнтерчӗ. Анчах кулянма сӑлтав ҫук. Ун вырӑнне Раҫҫейре Паралимпиада ҫулӑмӗн эстафети пуҫланчӗ. Паралимп вӑййисем пуҫланиччен 10 кун юлчӗ. Раҫҫейӗн хӗвел тухӑҫ чиккинче вырнаҫнӑ Дежнев сӑмсахӗнче пӗрремӗш факела чӗртнӗ. Ӑна Сочие илсе ҫитермелле. Ҫулӑмпа федерацин сакӑр округӗн 45 хули витӗр чупса тухӗҫ. Факел пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Саратов, Самара, Ӗпхӳ, Чулхула хулисенче пурӑнакансене хӑйӗн ӑшшипе ҫутатӗ. Шел те, Шупашкар ҫак хуласен йышне кӗмен. Ҫапах та Чӑваш Енрен спортӑн тӗрлӗ енӗпе вунӑ судья Паралимп вӑййисене хутшӑнасси паллӑ. Тата алла яхӑн чӑваш студенчӗ унта волонтер пулса кайнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Малалла банк тытӑмӗнчи информаци. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Перекет банкӗ 5 ҫуллӑха палӑртнӑ аталану стратегине пурнӑҫлани ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫак тапхӑрта вӑл тӗнче шайне ҫитрӗ. Раҫҫейӗн Атӑл-Вятка перекет банкӗн пуҫлӑхӗ Сергей Мальцев вебинар вӑхӑтӗнчи ҫитӗнӳсем тата малашнехи тӗллевсем пирки каларӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енри перекет банкӗн кредит портфелӗ 57, ҫаврӑнӑша явӑҫтарнӑ калӑпӑш 52 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Статистикӑпа ҫирӗплетес пулсан, пӗчӗк бизнеспа ӗҫлекен вунӑ ҫын кунсерен банкран пулӑшу илнӗ. Ҫавӑн пекех тӑхӑр усламҫӑ кунсерен перекет банкӗпе туслӑха ҫирӗплетнӗ. Ипотека илекенсем Чӑваш Енре пӗлтӗр 6617 ҫурт-йӗрлӗ пулма килӗшӳ алӑ пуснӑ. 705 ҫын ҫӗнӗ автомобильпе ҫӳрет. Раҫҫей перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющи тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Киргизов хальхи вӑхӑтра куҫӑн мар майпа усӑ куракан банк ҫӑмӑллӑхӗсем пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Перекет банкӑн онлайн-ҫыхӑнӑвӗпе 100 000 ҫын усӑ курать. Мобильлӗ банкпа ҫыхӑну тытакансен йышӗ 46% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне терминалсен пӗтӗмӗшле шучӗ 2600-тен иртнӗ. Чӑваш Енри Перекет банкӗн уйрӑмӗн филиалӗсен тытӑмӗ кунран-кун сарӑлса пырать. Халӗ унта 215 офис. 2018 ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ программӑпа килӗшӳллӗн офиссен кӳлепи тытӑмӗ улшӑнмалла. Ун пеккисем бизнеса аталантармалли центр Ҫӗнӗ Шупашкарта, ВИП-офис Шупашкарта тата 11 шалти подразделени уҫӑлнӑ. Чарӑнусенче вырнаҫтарнӑ пилӗк павильон хулана илем тата хӑтлӑх кӗртрӗҫ. Пысӑк суту-илӳ центрӗнче уҫӑлнӑ виҫӗ мини-офисӑн усси пурах. Кӑҫал та Перекет банкӗ Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫӗнӗ парнесемпе савӑнтарасшӑн. Вӗсенчен пӗри – ипотека кредичӗпе тивӗҫтерекен центр. Унта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлӗҫ. Атӑл-Вятка тӑрӑхӗнче вӑл чи пысӑкки пулмалла, мӗншӗн тесен икӗ хутлӑ керменре вырнаҫӗ. Перекет банкӗ шкулти апатлану инноваци проекта малалла пурнӑҫлас енӗпе тимлӗ ӗҫлет. Хальлӗхе ҫак электронлӑ тытӑма 14 вӑтам пӗлӳ паракан учреждение явӑҫтарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 15 шкул хутшӑнмалла. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.